Lamia sa galuto oy. Ay, ang giluto di ay. For today's video, moadto tagliloy para di kaayo ta luoy. Ako di ay si Clef. Clef, hooray! Kung gusto ninyo tiyan malipay, tando dayon kung gi-invite mog asay. Dugayan pa di ay, agay! Christmas party ko no sa Light Express Western Mindanao team ngadto sa Liloy. Dayon maglitsyon og baboy. Agoy! Gikan dawan upat ka oras ang biyahe. Wa mo gabae. Maong para mas madugay, mihapit mig sibugay para mupalit og pampainit. Pag-abot, lutog kadyot, dayon maayo kaayong pagkahurot. Panit sa litsyon, gipang labnot. Nakahubo lagi dayon, dapit sa lubot. Pag humagkaon, inom gamay, para hayahay. Agaray! Pagkaugma, adto na dayon, daplin sa dagat, para maflavoran og parat. Nagparlor games, nagbunutan og regalo, bahalag wala pa sila kabalo kung moabot bagyod to. Oras na para maligo ang sirena. Uy, naunsa man eh, namalhan man eh. Slip, hooray! Nakatulog mag-una, human na.